Аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Абзиара шәымаз, астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Ишәыдаагалоит амчыбжь аҩнуҵаҟа иҳазҿлымҳара змаз аспорт жәабжьқәа, анҵамҭа ҷыдақәа, аиҿцәажәарақәа. Ҳалагап нас. Жьҭаарамза 23 рзы Аҟәа аԥқьаҭ ду асразы аицлабрақәа рымҩаԥгара арҭан. Уи хьӡыс иамоуп «Аиааира ахраҿа». Имҩаԥысуеит Урыстәылатәи аԥқьаҭмпыл тур аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аицлабрақәа рымҩаԥгаразы ацхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара «А-Мобаил». Шәахәаԥш атурнир арҭраҟынтә анҵамҭа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәыла аҩныҵҟа аԥқьаҭ ду асразы аспорт хкы аларҵәара иуа иалагеит. Лассы-лассы Аԥсны араионқәа рыҟны еиқәыршәоу аԥқьаҭ асырҭатә дәқәа рҿы аицлабрақәа мҩаԥысуеит. Ари аспорт хкы азҿлымҳара азҭо абзиабаҩцәеи апрофессионалцәеи рыбжьара. Иҳәатәуп, аԥқьаҭ ду даҽа спорт хкык иеиԥшымкәа ауаҩы игәабзиара аихаҳареи иԥсихологиатә ҭышәынтәалареи рзы хәы змаӡам хәарҭара шалоу. Ҳтәыла аҩнуҵҟа хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуа аҿар ари аспорт хкы азҿлымҳара арҭоит, еиԥҟьарада аҽазыҟаҵарақәа рахь иныҟәоит. Уи арҵабыргуеит аԥқьаҭ ду Аԥсны аларҵәара шаиуз. Иреиӷьу аԥсуа спортсменцәа Урыстәыла имҩаԥысуа атурнирқәеи ачемпионатқәеи рхы рыладырхәуеит, алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшуеит. Аԥқьаҭ ду асразы еиуеиԥшым атурнирқәеи аицлабрақәеи рымҩаԥгара акәын хықәкыс иамаз аклуб «Аҟәа». Ҳара ҳанааиуаз, убри аиҿкаара зегь ҳаналагоз, акортқәагьы неиҿаҳкаауаз зегьы, арҭқәа зегьы апроектқәа ҳхы иҭан, арҭ зегь наҳагӡар акәын, иацы иаҳзыҟамҵаз иахьа иҟаҳҵоит. Арҭ планла иааиуа хҭысуп. Убри ҳара есқьынагьы есышықәса азҿлымҳара ду аҳҭоит, аицлабрақәа мҩаԥаҳгартә еиԥш. Аԥқьаҭ ду асразы Урыстәылатәи атурнир ахԥатәи акатегориа «Аиааира ахраҿа» захьӡу атур Аҟәа имҩаԥыргеит раԥхьаӡа акәны. Уи иалахәын Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтәи иара убасгьы 12-ҩык иреиӷьу аԥсуа спортсменцәа. Иааидкыланы 50-ҩык аспортсменцәа. Дара еихшан ақәратә категориақәа ҩба рыла, 13-и 17-и шықәса зхыҵуа. Ахԥатәи акатегориа анашьоуп атурнир, Урыстәылатәи еиду атеннис атур, иара атур ала абри имҩаԥаҳгоит. Аицлабрақәа мҩаԥаҳгоит мчыбжьык, амш иҳанаҭоит ҳәа ҳазыԥшуп, иҳанаҭар ахәаша аҽны афиналтә хәмаррақәа мҩаԥаҳгоит. Ари аицлабра амҩаԥгара афинанстә цхыраареи аинформациатә аларҵәареи рзы адгылара ҟарҵеит амобилтә еимадара «А-Мобаил» анапхгара. Ҳара даара ҳгәы шьҭнахуеит аҿар еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҟны рхы ахьаладырхәуа. Аԥқьаҭ ду атурнир ацхыраара анаҳҭоз, ҳара хықәкыс иҳаман ари аспорт аҿиара ҳҽалархәра. «Кубок Победы» ҳәа захьӡу атурнир иқәыԥшу аспортсменцәа аԥышәара ду рнаҭоит. Аимадара «А-Мобаил» ахьӡала ирзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, аиааира, насгьы ирыдаҳныҳәалоит аспорт аныҳәа. Атурнир аҟны аҳамҭақәа ргаразы еицлабуан еиуеиԥшым аҩаӡара змоу аспортсменцәа. Аицлабра аӡбаҩ хадас даман Саид Бибиа. Соревнования будут проходить по олимпийской системе с розыгрышем мест в доп. Турнире тоже в том числе. Также ещё будут у нас соревнования в парном разряде микст. Это девочка плюс мальчик. А в общей сложности сколько абхазских спортсменов принимают участие в этом турнире? В этих соревнованиях принимает участие около 12 спортсменов из Абхазии, которые участвуют в российском теннисном туре. То есть российский теннисный тур — это рейтинговые турниры, в которых за каждое определённое место начисляются очки. После они получают рейтинг и стоят уже в общей сетке рейтинговой в российском теннисном туре. А вы, как главный судья турнира, как вы оцениваете подготовку наших спортсменов? Наши спортсмены сегодня готовы. В принципе, сезон прошёл хорошо. Это уже четвёртый турнир российского теннисного тура на территории Абхазии. Аицлабра иалахәыз аспортсменцәа агәра ганы иҟан атурнир иазыԥҵәо аамҭа иалагӡаны ирымоу азыҟаҵара бзиа иабзоураны аихьӡарақәа шаадырԥшуа. Сара аԥқьаҭ ампыл сасуеит ԥшьышықәса. Сара даара исгәаԥхеит аԥқьаҭ ампыл ахәмарра, насгьы аԥқьаҭ ампыл даара, аспорт даара иԥшӡоуп. Атурнир амҩаԥгара афинанстә цхыраара азыҟарҵеит амобилтә еимадара «А-Мобаил» еиԥш, убасгьы асасааирҭа «Аинланд», аилахәыра «Премиум» рнапхгаҩцәа. Аицлабрақәа реиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, аԥқьаҭ ду асразы атурнир есышықәса Аԥсны итрадициатәны амҩаԥгара гәҭакыс ирымоуп. Адица Саӷариаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, «Аспорт адунеи». Жьҭаарамза 31 инаркны аԥҵара 4-нӡа Аԥснатәыла ахьчара аминистрра иатәу артиллериатә полки ахысырҭатә ҭыԥ Гәымсҭеи иахьрыҵаркуа имҩаԥгахоит ашкол хәыҷқәа 17-тәи республикатә арратә спорт хәмарра аиааира. Аицлабрақәа мҩаԥнагоит Аԥсны аҵара аминистрра, атәылахьчара аминистрра адгыларала. Арратә спорт хәмаррақәа рпрограммаҟны иҟоуп автоматла ахысра, уи аимыхреи аибыҭареи, 100, 1000, 1500 метра аиԥхныҩлара, агранат аршәра, махәҿала аҽышьҭыхра, ашаха аимырххара, ахыци ахәымпали рыла ахысра, арратә спорт хәмарра еилаԥса, иара убасгьы шьаҿеиқәыршәала аныҟәара. Аицлабрақәа ирылахәхоит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтә иашьҭоу еизго акомандақәа. Аӡбаҩцәа реилазаара хадара азиуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт аусзуҩы, амилаҭтә категориа змоу аӡбаҩ Аслан Ҭаркьыл. Аԥқьаҭ ду иԥшӡоу, насгьы ахарџь маҷымкәа измоу спорт хкуп, аха убас акәзаргьы, ҳтәылаҿы аҿиара бзиа амоуп, аҳәаанырцәгьы ҳаспортсменцәа еицырдыруеит. Дара рԥышәа аизырҳаразы еиуеиԥшым аԥқьаҭымпылтә клубқәа рахь ицоит. Урҭ дыруаӡәкуп уажәы зыӡбахә ҳамоу аспортсменқәа реиԥш Асҭамыр Кациа. Шәахәаԥш ҳдырраҭара иаиҭаз аиҿцәажәара. Астамур, сколько тебе было лет, когда ты уже серьёзно решил, что тебе надо заниматься именно большим теннисом? Ну, начала играть в теннис вслед за своей сестрой. Начала она, потом я посмотрел, как она играет, как что происходит на тренировке. Мне понравилось, конечно. Я в следующей неделе был уже готов, тренировался, мне понравилось. Мне было 7 лет, когда я начал заниматься. Когда мне стало 10, я уже начал выезжать за границу, играть турниры разные. А кто вообще был первым твоим тренером и были ли сложности вот во время занятий? Первая моя тренерша — это Элизабет Акуца. Начал я у неё заниматься. У Элизабет Акуца я тренировался 2-3 года, если не больше. Потом я перешёл к другим тренерам, тренировался на этих кортах. Когда достиг какого-то уровня, я перешёл в Адлерскую теннисную академию и там тренируюсь по сей день. На данный момент твой тренировочный процесс проходит в Адлерской теннисной академии. Расскажи о том, вот, как складывается твой один тренировочный день. Летом у нас начинается тренировка с 7 часов. Мы приходим, играем. После тренировки я имею отдых, и через час у меня индивидуальные занятия. После индивидуальных занятий в 2 часа у меня вторая тренировка, и вторая тренировка идёт до 4 часов, и после тренировки второй у меня идёт ОФП. И после ОФП там я ещё занимаюсь английским. Я занимаюсь вечерней школой, и когда позволяет время, прихожу в неё, отмечаюсь и играю дальше турниры, и тренировки продолжаются. Как произошёл твой переезд с Абхазии в Адлерскую теннисную академию? Для меня был это большой шаг, переехать в Адлер, тренироваться там. Мы поехали туда с дядей Бесиком, с директором Кортом и с папой. И показались там первый день, потренировались, меня посмотрели, сказали, что берут в академию. И следующий месяц я уже тренировался там. То есть ты уже окончательно переехал туда? Да, я там живу и раз в неделю стараюсь приезжать в Абхазию. На данный момент ты находишься в Абхазии и участвуешь в российском турнире «Кубок Победы». Расскажи нам, как проходят игры. Первый день я прошёл на иксе, то есть без игры, поскольку у меня достаточно очей. Я сегодня играл, выиграл вчистую, по нулям. А завтра будет уже финал. В принципе, я готов. Играл я сегодня с мальчиком из Адлера, я его знаю уже. С ним пару раз играл, так что я знал, как с ним играть. Мне было легко. А будешь ли ты дальше заниматься теннисом? Расскажи вообще немножечко о планах. В первую очередь, теннис — это уже жизнь. Я очень много времени уделяю этому, и закончить на этом будет для меня очень плохо. Я уже выполнил нормативы кандидата спорта, но на этом я заканчивать не буду. Буду и за границей играть, и буду продолжать играть. Анаҩстәи ҳанҵамҭа иазкуп аспортсмен ду Нага зы профессионалтә мҩа хыркәшатәуп ҳәа изыԥхьаӡаз Борис Багателиа. Иара иаҳхысыз амзазы ахантәраан асамбо азы адунеи дачемпионхеит. Уи нахыс испорт мҩаҟны акәаԥ иргылеит аҟаза. Аха иара ихы иадиҵеит даҽакгьы. Уи закәу, иара изку анҵамҭа ҷыдаҿы ишәҳардыруеит. Зыԥсҭазаара еиҳарак аспорт ду иадызҳәалаз аҟаза Борис Багателиа уажәшьҭа уи ааныжьра иаамҭоуп ҳәа иазиӡбеит. Иара ажәа ҳаиҭеит иԥа Алиас, иара иус иацимҵар хара имгакәа дшыгьежьуа. Аспортсмен иҟазара машәыршақә ишизынмыжьуаз ҩашьара амамызт, уи илахьынҵа, даҽакала иузҳәом. Аспорт ду ааныжьра игәаӷьуацәоуп, аха аҟаза ихықәкы игәҭакы наигӡеит. Асамбо азы хынтәны адунеи дачемпионхахьеит, 2010 шықәса рзы адунеи ачемпионат аҟны дықәгылеит Африка Касабланка, иагьаникылеит аҩбатәи аҭыԥ. Урыстәыла адзиудои асамбои ԥшьынтә дырчемпионхахьеит, жәларбжьаратәи аицлабрақәа жәпакы дыриааихьеит. Адунеи деицырдыруагьы дҟазҵаз уи ауп. Ҳмилаҭи ҳтәылеи рӡыргареи рҿы иахьа дҿырԥшыга дууп иара. Хыркәшара атәы аиааира аҳәара даара ицәгьоуп, аха еиҳарак изысыӡбаз уи ауп, акы ибзианы иԥшӡаны сара исыдқәазар ҳәан сиааит. Ҩба аҷкәын изацҵозар, изацымҵозар, ус иасҳәеит, сеилзааҟамҵозар, сҳәеит, саангылаӡом, са еиҭасҳәеит. Ус угәы иаанагама, сшәаныгьы саангылеит ҳәа, да? Даҽа 10 шықәсагьы абри жәахьа сшиааиз еиԥш, даҽа 10 шықәсагьы иагара исылшоит ақәԥара. Иузацҵозар, абри насыгӡоит ҳәа уҳәозар, смоҭацәа гылаанӡа инасыгӡоит ҳәа уҳәозар, саангылоит сҳәеит. Мамзар, мап уҳәозар сҳәеит, аангылашьа сымаӡам сҳәеит. Следующий годгьы Узбекистан иҟалоит, акы сааннакыларан саҟаӡам, еиҭа убри уара Узбекистангьы сцан сықәԥоит ҳәа. Ишәеиҳәа аҭак. Ну, иацҵоит, абааԥсы, уара уаҟәыҵ, умқәԥан, ҳәа, саргьы дсеиҷаҳауеит, ма иареи сареи, сыҷкәыни сареи, аковер аан ҳнеин ҳаиқәԥароуп, иааиуа дгәаҳҭароуп. Отаԥ ақыҭа Ҳашьанҵара ҳабла ҳәа изышьҭоу ашьха амҵан, Колодиа Багателиа иҭаацәа ду аҟны диит аҟыбаҩ ҷыда анцәа излеиҵаз Борис Багателиа. 11-ҩык ахшара ԥсуа ҵасла ламысла ирааӡеит реиҳабацәа. Ашкол данҭаз инаркны абаҩрҵәыра арҵаҩы Џьоџьа Адлеиба Борис ԥсабарала аҟазара злоу иакәны даликаахьан. Бӷарҵахьы ҳәа изышьҭоу аԥсуаа ирымаз ақәԥара хкы аҟны ақәҿиарақәа ааирԥшуан. Ашкол даналга, Аҟәаҟа даауеит, зхы иақәиҭу ақәԥара хкы азы аҽазыҟаҵара далагоит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Митиа Багателиа иҿы. Атренировка ҳа ҳахьынхоз 5-6 километр уаа ракәын, аҭаацәа рацәан, 11-ҩык ҳаҟан, нас ус есымша аимал уоуазма, сшьапыхны санаауаз ыҟан, нас ашкол аан санааиг, аӡы саарны, сшьапқәа ааӡәӡәаны, саимаа хәыҷқәа ласышьаҵаны, ашкол ахь егьараан сцахьан, даже ибеивала, аҭыԥқәа рааны сышьҭангьы, сылсны санцозгьы аҟан. Аб рыцҳа, уаҩ бзиан, адауеиԥш, ҳара ҳаигәылацәан, аха аиашьцәа реиԥш ҳаҟан. Дара ахьынхоз специально умнеикәаны абыржәы амҩа иҟаҵаз бара амҩа. Абри ҳара ҳахьынхо ауаҩы наган иҟаҵоуп, арҭ абжьытәи ахьынхоз. Абри асфальт иааџьганы ҳа ҳахь ииаган иара саӡыхь абарҭ ахьынхо рӡыҟь гоуп ҳара. Тҟәарчал, Очамчыра уагоуп. Абар дахьтәоу иашьцәа ицуп, иашьцәа ицуп, атрактор ааганы даҿуп ҳәа соума сара. Вообще амҩа ҳамоу иааџьганы 15 километрак деиҵаӡом. Абри бнаган бықәԥшыр иара дахьынхоз иабду урду, сабду джуп, санду джуп адәықәу ҳәа абас иҟаиҵеит. Асовет Еидгыла анеилаҳа Барнаул ақалақь аҿы арра маҵзура иахысуаз Борис Багателиа Урыстәыла аларҵәара змаз асамбо ахкахьы диасуеит. Уи анаҩсгьы адзиудои асамбои ирызҟазаз аԥсуа спортсмен ааԥхьара ирҭоит Прибалтика. 1980 шықәсазы Минск имҩаԥысуаз жәлар рыспартакиада ихы алаирхәарц азы. Сааит, схваткак, аха ҩба саҵахеит, травма сыман, снапы аҭыԥ ахь иҟаӡамызт, асвиазкақәа хысыжәжәеит. Ас еиҭа саныгьежь, Қырҭтәылала еиҭа салагеит, Қарҭ ауа соревнованиақәа цон, чемпионат Грузиа саиааит, уа сбор аҟан саҟан, Қарҭ саҟан, аҵыхәтәан. Нас избон, уршьӡомызт, дара рполитика ус иҟан, нас схы дмырбаӡакәа сыбналан арахь сааит. Тренер салаган, Ара ҩыџьара иаасыртит, Аҭар Абхазский ҳәа иоуп, нас Ҷлоу. Ас ари дгылоуп шьҭа ашәақь икуа, иуа дҟамлеит, дыӷлам-иоуп. Ашра ҳәа иҟоуп, абни ашьха ҳазҿаԥшуа мбоцәҳәара, аладахьы верстк аҟара ашра ҳәа иҟоуп, абра ҳцеит. Амшқәа ҭыҵуеит. Март 10 иаркны амҩа иқәлон. Ахәыҷқәа змоу, амшҳәара ахәыҷқәа рымами, урҭ поздно иҭыҵуеит. Абри ацәҳәыра иббо, абни амш анҭыҵлак, ара алада ақыҭа рахь иаауам, аҩада имцо, 700 метра, 800 метра абжьаӡра ҟаларын. Иара иахьҭыҵуаз аҵаҟаҵәҟьа дгылоуп, сыԥшны дызбо, са сцаны ацәҳәыраҟа дгылоуп, аурыс шәақь зқәуп. Арахь иаҳгылоуп, алақәа ҩбама, ҩба-хԥа ҳаман. Санԥшы, алақәа ирыман ицоит абри нырцә, иаӡӷаҟанаха ицоз акәеи, адау. Иаагьежьны изланеиз ала, абри дахьгылоу имцо бара иахьҭыҵыз. Ҵлак шьҭоуп, аха ас абра ишьҭоуп ҳахьыҟоу. Уара узҿуи, уахыс, ухыс? Даахьаԥшын, уаҳа акгьы сеимҳәеит. Иааиуа, иааиуа, ԥҟаҩ ҳәа ахысыбжьгьы сымш кәымпыл. Ибылгьо иааины дахьгылоу. Зегьы ҳәҳәоит, уафт ҳәа. Иара ухьаас ҟаҵакәа дагылан. Ҳамшьны зныкала, агәаԥҳан икаҳажьит. Анаҩс аполитикатә ҭагәҭасрақәа ирыхҟьаны 25 шықәса зхыҵуаз, зҭәымҭа иҭагылаз Борис Багателиа аспорт ду нижьыр акәхоит. Ҳтәыла ашәарҭара ианҭагыла Борис Багателиа аганахь дымгылеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Горец абаталион даланы иашьцәа дрыцеибашьуан. Отапа аӡәырҩы рыгәҭаны, иара ахԥҩы аҩхаа иахаԥыруаз аверталиот иҭатәаз дреиуоуп. 28-ҩык ауааԥсыра ҭаблит уи аверталиот, зыԥсы еиқәхаз 17-ҩык заҵәык ракәхеит. Аԥсра иахыԥеит усҟан Борис Багателиа иашьеи иареи. Ирацәаҩны аҷкәынцәа ҳацәҭахеит, иҭыҵызгьы уаҳа наступлениахь ҳазымцаӡеит, цәгьала ахәцәа инхаз цәгьала аӡы ирганы, ҟәаҟәаск ҳҭарҵеит, иԥыржәеит, ҳазҭаз саргьы ҟәына сыблит, сгәалашәаӡом, даже сыԥсы ҭоуп ҳәа салҵуан, абри аугар. Анцәа сыԥсы нхеит, нас сашьа еиҵбы аԥхьаҟа дцахьан. Акраамҭа аспорт иацәхьаҵны иҟаз аԥсуа спортсмен аҽазыҟаҵарҭатә зал ахь дназгаз аԥхын ԥсшьара ҳәа иааз Борис Багателиа ицеиндаҭлоз аспортсмен ду Александр Пушница иоуп. Аха иҟалеит арыцҳара, аҟазацәа рыбжьара Урыстәыла ачемпионат ахь ацара хәымш шыбжьаз лыԥсҭазаара далҵуеит Борис иан. Ас ашьха ҳцеит, Тимур Џьопуа ҳәа дыҟоуп, сашьа Гопал егьи. Ари сышныҟәоз аниба, Тимур еиҭа саҳәара далагеит абни Пушницаҩы. Уара аҽқәа зцаӡом, иҳәеит, ҳашьапыла ааҵаӡом, уара уҩны ашьха ухаланы уцоит, иҳәеит. Убри сцоит анысҳәа, сан адунеи лыԥсахит, ма уажә салагар даҽаӡә дыԥсуеит, уаҟәыҵ, дааишьҭахым, егьымсеит, аха иашала абри санылбаа, симан дцеит аспортзал ахь. Иара аковиор уашьцылароуп, ари арсҟаамҭа аковиор анаамлакгьы сыӷәӷәоуп аздырӡом, сыҩуеит аздырӡом, ашьха сцоит аздырӡом, уи иара, нас хәыҷы-хәыҷла салагеит ачемпионат ахь, ачемпионатк аан сцеит, 13-й года салагеит. Аҩбатәи акәу ахԥатәи ҭыԥ сызгеит убра. Ҩаԥхьа ауарҳал ахь ацәырҵразы иаԥхьа ишьҭаз ауадаҩрақәа маҷмызт, аха зегьы ирхадараны уи иааироуп ухы. Абраҟагьы аҩызцәа бзиақәа ивараҿы игылеит Борис Багателиа. 25 шықәса рышьҭахь аԥхьатәи еицлабрахеит Урыстәыла ачемпионат. Уи қәҿиарала даиааиуеит 50 шықәса ирҭагылаз аспортсмен. 13-тәи ачемпионат аҟны Питер еиҭа ҳаиқәшәеит иара убри, абри иҷкәын Ахра Маршьани ҳәа дыҟоуп, аиашьара ҳазыбжьоуп, абригьы дсыцуп, дсыцын дцеит аподдержка. Уи иара сара иҳаиқәшәоит ҳәа сгәы иаанагаӡомызт, уагьы ҳаиқәымшәаӡацызт, Питергьы сықәгылахьан, аха аригьы дсыцуп, ас ани даныҩнала, дубар иара уицәшәон, дихәаԥшуеит, аха исумка макьана, исумкоуп иаауа, иҳәеит, иара дыҩналеит, исумка ааган ари сеиҭа. Исумка заҟароу, иҳәеит, ари дзусҭада, уара укатегориа аҟны дықәԥома, шәықәԥома, дсазҵааит. Уажә ари иасҳәар, ари нервничать ҟаҵара далагоит, ари нервничать, саргьы нервничать сирҟаҵоит сҳәан, иасымҳәаӡеит. Мамоу, сҳәеит, уи са сҟында дықәԥаӡом ҳәа сҳәеит. Аҩбатәи, ахԥатәи асхватка ааны саргьы сцәырҵуеит, сыӡбахә рҳәеит, аригьы даацәырҵит, ари Ахраны деилагеит, ари анызба иҳәеит, уара уанӡа уқәԥоит, ари сиақәԥаӡом ҳәа иҳәеит, арахь дцәырҵт, аха ишиасымҳәаз аара идырит. Ма Ахра имышьҭа сыхәеит, ма даҽак сыхәеит, даҵасырхеит абри иара. Амшьҭа анышәҳәа, шәышԥазыҟоу, ихашәҵома шәара? Амшьҭа ахоуҵароуп, амшьҭа шԥахоумҵо, амшьҭацәа ихасҵоит. Ашьха уцома, шәарыцара уцома, уаҩы амшьҭа аҟоуп, амшьҭа акагьы шԥаҟам, 12:0 ҳәа даҵасырхоит иара. Иара убыс ҟаиҵеит, данкаҳа апартер аан дыскит, уи знык Дабатәиз иара аспортсмен? Иара уа датәуп, иара уа Питертәуп. Саниха дсыршәуеит ҳәа саниха, сидҟьан сынамнахь џьара скаҳаит схала. Нас вторично еиҭа ҳанеибак, цәгьа агәра ала дласышьҭит, нас партер ҳәа иҟоу апартер аан дыскит. Абарҭ инацәкьарақәа сылақәа иҭарԥаны икит абас. Акгьы сымбо. Ари аник, шьҭа сылақәа еилагоуп, аи, аԥҟара асудиа ибеит, аԥҟара шеилеигаз асудиа ааникылеит. Уи удушающий ҟауҵар ауеит адзиудо, ихәда ҵукаар ҟалоит, аха я должен, аха алагьы уакьысра ҟалаӡом. Нас еиҭа ҿыц дудыркуеит, иара убри дахьукыз аположение аҟны, асудиа ааникылт ҿыц. Еиҭа дышьҭаҵан, еиҭа дысдыркит аположение шаҟаз ала. Напы ара сыла инҭеиҵоуп, даноусышьҭ ҳәа доусышьҭуазма, уаҵәҟьа анышә дасҭеит, уа дзымҵысуа дҟасҵеит, чисто 12:0 ҳәа уа даҵысхит. Аспорт аҟны Борис Багателиа дауаԥшьк даҩызаны дцәырҵуеит, аха ауарҳалаҿы аамысҭашәара, аԥсуара, апату еиқәҵара ааирԥшуеит ҳәа азгәеиҭоит Арзуман Маршьан. Ҳаиҿцәажәараҿы Маршьан иаҳзеиҭеиҳәеит иара ианиаамҭаз Аԥсни Қырҭтәылеи аҽыбӷаҟазаратә спорт аҟны ихы шԥишәоз, насгьы ашәарыцара пату шизақәу. Ирҳәон, бара, ателек дыҟан Тамшь. Убри дҽыбӷаҟазан, дыбзиан рыцҳа цәгьала. Убри саби аиҳабацәас иаҳацырҵеит, ҳҽыҩқәагьы еиқәыршәаны ҳанеит. Уара қырҭцәа ҳадуршьырц угәы иҭоума, сҳәеит сара. Ҳаҷкәынцәа абри аҽы иақәтәоу зегь хҩык, ани акоманда диҳабымзи, уаха ҳацәаӡомызт, ашәа ҳҳәо, ҳаччо, ахәмарра ҳаҿқәа ҭакын ҳрыкәшон, ақырҭуа иакәым, иаб даара дааҳашьҭуаз. Ари аԥсуа маҭәала ҳалаҳәоуп ҳара абри аҽы иақәтәоу. Аҵәыршра, ампыл асра иааираагьы. Адырҩаҽны аҽыҩқәа ҳаман ҳаакылст. Сҽанаазга, уара, аччара иалагеит дара рыҽқәа заҟара удыруама, аурыс ҽқәа рыҽҟьарҟьарақәа абри аҟара ихыхны. Первый рзымгеит, аха арҭ ауаа. Второй ргеит, третий ргеит. Нас ас аақәк. Иурыҩуеи ҳарбеи уара рҳәа. Нас ани аҳәнаԥ ахьӡ даргьы ахьҭоит рзыччо дара, абри аҽыргәаԥхаӡом. Ҟаҩ ҳәа анҳамҟа. Асамолиотқәа реиԥш иаасыхҟьеит, сара срышьҭоуп. Салакьысӡом. Акәырқә хәба иалгеит. Нас ааба, жәба рҿы ҳанықәла, ҳәнаԥ аакылсны раԥхьа иаагылеит. 12 километрак дара аспорт аҟны ҳара ҳмыҵҟьеит, сара сакәшан арахь рышьҭахьҟа саахьеит. Первый место сымгеи бара. Абри аҽхәыҷала. Борис Багателиа асамбо азы адунеи ачемпионатқәа рыҟны бжьынтәы дықәгылахьеит, урҭ рахьтә хынтә аиааира игахьеит. Аԥхьа 2014 шықәсазы, анаҩс 2017 шықәсазы. Аҵыхәтәантәи ачемпионат ҳазҭоу ашықәс цәыббрамзазы Ҟазахсҭан имҩаԥысит. Уажәтәи ачемпионат аан саннеи, нас сара сгәы иҭеижьҭеи акыр ҵуан, ихсыркәшап, аха абни сышьҭахьҟа иҟақәаз абанҭ авирусқәа анаҟала ԥшьышықәса ачемпионат мира саҟамлаӡеит. Нас уи аҟынтәи ҳзеиқәымшәаӡеит, абри шәа саннеи, аҷкәынгьы стәгьы 100 килограмм аан дықәгылан, Урыстәыла ҳаицын, аҩыџьагьы иаргьы саргьы уа ҳаиааихьан, иаргьы дықәгылан, аригьы дсыцын. Арҭ збеит дара, ахҩыкгьы убра иҟан, нас егьырҭ даҽа ԥшьҩык, вообще бжьҩык аан. Уаҩы ашанс ушьҭан ианбасоуи абарҭ ахҩыкгьы? Сгәи сшьамхи еиҵамхакәа абарҭ рҟны исыду сыриааироуп, уаҳа хәшәы ыҟаӡам ҳәа ус иқәсыргылеит настрой. Ачеченец саниба, сигәамԥхаӡеит, егьырҭ акагьы рымҳәаӡеит, ани сыздыруа сырдыруан, аха сыздымдырқәозгьы ыҟамзи. Ма настрой ҟанаҵеит, ма сара ибзиан, хорошей форме был, изакәызаалакгьы аӡәы заҵәыкгьы балкгьы исымҭеит, абжагьы даже иагьахәасмырԥшӡеит. Ушьҭа хьаҳәа-ԥаҳәа амамкәа, схәыцра иаразнак уа сшықәгылаз иҟалеит, иааныскылоит ари аус. Аҟаза ҳаиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит аҿар рацәа рыбжьара аспорт аҟны иреиҳау аҩаӡара аазырԥшыз иахьа даҽа хырхарҭак ала аус шыруа. Уи иаанаго, дара рыхә ишахәҭоу ишьатәуп, нас ауп алыҵшәагьы аныҟало. Аҳәынҭқар дуцхраароуп, аспонсор дуцхраароуп ҳәа узлацои узлаауеи, ара ацхыраара сызҭаз зегьы рџьабаа дууп. Абри ԥарак малк са исмырҳаӡеит абри аганахьала, изакәызаалакгьы сыҩны шәнеины шәахәаԥшыргьы ижәбон, аспорт аан акагьы узырҳаӡом, изакәызаалакгьы мал ҳәа акымзар акы. Ахьӡ-аԥша, уԥсадгьыл, уҳәынҭқаррақәа уззықәԥо ухәыҷқәа, мышкызны уҟамлар, ҭоурыхуп акәымзар, мал, абри сазҵаауагьы ыҟоуп, абри шаҟа урҭеи ҳәа, ари бизнесӡам. Аспорт адагьы Борис Багателиа ашәаҳәара дазҟазоуп, ашәарыцара иԥсҭазаара иахәҭакуп. Дышқәыԥшыз уи инапы алакуп, иахьагьы ага-ашьха дныҟәоит. Уарада, си уарада, уарада, райдари. Зыԥсҭазаара хырхарҭа рацәала иҭызҵаауа, бзиа избо ауаҩы, аҭаацәа нага ԥиҵеит. Хҩык иԥацәа Алиас, Сасрыҟәа, Алмас аспорт агәыбылра диркит ишыхәыҷқәаз. Урыстәыла аспорт азҟазацәа ҳәа ахьӡ ргахьеит, иҭаацәа роуп. Алиас иахьагьы иҽазыҟаиҵоит, аспортсменцәа хәыҷқәагьы еиҵаиааӡоит. Ирызҳауеит Борис Багателиа имаҭацәа, дара аспорт рҽазыҟарҵоит. Сызнысыз амҩа салагаанӡа, иара абри Александр Пушица ҳәа иҟоугьы дызбаанӡа, ашьха сшааз ԥхыӡ избеит, ҿыц ақәԥара салагазшәа, спорцовкақәа сышьаҵауа, аспортзал сыҩназшәа збеит. Иара ахаҭагьы лабҿаба избеит. Абри аԥхьаӡа саннеиуп, ҩыџьа ишьцәоуп, дара ҩыџьагь чемпион мирацәоуп, Хапаи ҳәа рыжәлоуп. Адырҩаҽны саныҩнала, ари ианызба, сара ас иҟоуп ҳәа исыздырӡомызт, на самом деле исымбаӡацызт, авиаток сысызшәа сҟалеит иаразнак. Иара Пушница ҳәа иҟаз, сҩыза жәынтә СССР даиааихьан, хәынтә мир даиааихьан. Абри саннеи, иҳәеит, аволнение соут, иҳәеит, сышиааиуа здыруеит, аха убри азы аволнение бааԥс соут ҳәа иҳәахьан. Ари дсеиӷьын иаразнак, ари ибеит иара, видимо, еиликааит са исыхьыз. Нас азал ахь сыҩнеиҵеит. Салагеит аспорцовкақәа сышьаҵара, аха снапы иакӡом, иҵысуеит снапқәа, исышьасҵоит, исымпыҵрыҩны икаҳауеит, исышьасҵоит ҳәа шьҭысхуеит. Сыԥхыӡгьы аасгәалашәеит. Залк аҟан стәан спорцовкақәа, сыԥхыӡ исымбахьаз. Срылалеит, аразминка аҟаҵара салагеит. Абни аҩсҭаа иааиз, абра исԥырхагаз аҩсҭаагьы даасхыҵит. Атренировка аҟаҵара салагеит. Акы сиааит, ҩба сиааит, хԥа, первое место згеит убра. Аспорт аҟны са сыӷәӷәоуп, са сиааит ҳәа акәӡам ишыҟоу. Убрагьы ацәырҵшьа аҭахуп, убрагьы уҵас умарӷьаԥалны уҟамзароуп. Убра сара даара акыр сычҳауеит абри санцәырҵуа, саннеиуа, санааиуа, нас Абыхәба дасны иреиҳәан, Фираҭович, это, Екзеков дизасит. Аԥсуаа абра иқәгылоуп Питер аниҳәа, аԥсуа флаг ааган икнарҳаит. Абри амч ӷәӷәаны иснаҭеит, абри аԥсуа флаг анызба, абри аток сысызшәа сҟалеит иаразнак. Сгәы шьҭнахит. Убыс акы наҟ ауп аиааира узырго. Ушьҭаҟа абра бааԥс ыҟазар, абра хылагәыла еилазар, аиааира узгаӡом. Ухәыцрақәа абрахь иҟалоит, аиааира узгаӡом. Абра шаҟа ҭынчра, патула, намысла ҳҳәынҭқарра ҟаҳҵо аҟара аиааира ҳгоит. Аибашьраҿы иааирԥшыз ахаҵаразы Борис Багателиа агәымшәаразы амедал ианашьоуп. 2010 шықәсазы ҳтәыла ахырхарҭа рацәала аизҳара иазааԥсо аҟаза ианаршьеит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза ҳәа далыркаахьеит. Ҟабарда-Балҟариа иҭыжьыз еицырдыруа аԥсуааи абазақәеи зну ашәҟәы ихьӡ анылеит Борис Багателиа. Абас аԥсҭазаара гәаартыла, гәыразыла иазыҟоу ауаҩы иԥсҭазаара ахаҭагьы бзиа дабоит. Инапы злаку зегьы ицааиуеит, даҽакала изыҟалом. Уи ԥҟарак иаҩызахоит ԥсуала, ламысла инхо ауаҩы изы. Жьҭаарамза 28 инаркны 29-нӡа Бзыԥҭа аҽырҩырҭаҟны имҩаԥысуеит аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Аԥсны ачемпионат. Аицлабра апрограмма иалоуп еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽырҩра. Уи инаҷыданы, араҟа аҽыбӷаҟазацәа рҟазара аадырԥшуеит аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рыҟны. Ачемпионат алагоит асааҭ 10 рзы. Сынтәа уи иалахәуп Гәдоуҭа, Гагра, Очамчыра, иара убасгьы Риҵатәи амилаҭтә парк акоманда. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Ҳаибабоит лассы, абзиараз.